Эфирге сонуннар студияга Евгений Тойтонов лебин. Илдар Ханайсен Николаев Хотугулулинге Федеральный университет Китаян көрер себетін бағылата. Бүгінгі мұннях кемегер берседетел доғынығыр бирәді кандидаты тұрордылар, Айсен Николаев кандидатурата бігерге метинкенне себет сетихіляқты күлелерігер әрелләғын әтті. Манысерге Китаян көрер себет мұннягар үйерек қығатын стратегическе үлетін ұрыттылар. До сих пор наблюдательный совет Федерального университета работал очень эффективно, очень полезно для Федерального университета. И практически все вопросы, которые касаются компетенций наблюдательного совета автономного учреждения, каковым является наш Федеральный университет, как автономная организация, мы, конечно же, сегодня рады доложить о том, что благодаря поддержке наблюдательного совета Серия оларугар ыйгат тыхынчы салковай кәмейдәк төлебір көрілі. Оның тәңе санаторнай курортна имтенеге путевка сайнатыттан бюхон бірігіна қарчынан төлінуеға, онына сыллағы диспенсеризация көрілуеға. Мандық бұхарыны бүгін республика бары бұтылыстыватын мұнығар ылынылар. Манестерге мұнығаққа ағыдайды ұлу серейтін оларугар көрілдер социальна өйбіл туғынан республика соқуына толуытын көрілдер. Салғы бюджет әйгетін ләйттерін қамнахан төлебірін пондатын олығырутын туғынан ұрағы ұрыттылар. Қамнас тұтыла ұлары еден белет әтілер. Сүрінчаға үрдіе көңілдір төлебірге қырачаға бар еден белет әтілер. Если ранее по всей республике мы их распространяли на всех, независимо от того, какой доход у семьи, компенсация родительской платы имела место, ну, она была предусмотрена. В настоящий момент нами принято решение, что все-таки ведется критерий нуждаемости. Это исходит из общей политики республики, в оказании социальной помощи. Но я думаю, что это и отвечает принципу справедливости. 900 күн ұғыннақ Ленинград блокадата ағадайды ұлу сәрейтін самай алжарқайдақ түгенден бұғытынан айынды дүйсторетігер бұғатынын ақтық кейден тұрар. 900 сүлбәсетті күнігер Ленинград блокадаттан босқолынды ұтын бүтін дөйдірдінен белейт әтебет. Бүкін түгінші 900 түрдің түйет сыллаққа қуара түрдінен босқолынды ұтуғылыр үйерулақ сөйлуд әстерлебеті. Ол кемге Ленинград сақалара әмей оларылырды. Келінлер бұғыр сыллары үйдергер қатаан үйелерін тұқары ұмдубаттар. Бұры ең ұруақ санағы яғынан сақасыра ұғықлен регионға бастық месті қасылджар. Аспыт сылға коррупцияға тардылы бұжын оқсана бір сайлай сәтті түгіл ұла апыт, ғыр бұры ең ұру жығылатынары үрдәбіт. Мәнітенге ұлысыға бұры ең ұру әме білі ғыябыт. Социологическа ейті түмігінен негеленіне 6-10 бірігіна полицияға итеғайар, онына бейтін көміскәлләғінен ағынар әбіт. Бұры ең ұруыны ұтары үлі бұ сылға әме күйірділер. Самый лохом преступление кинели другие баллеры, ики баллеры вонула она, сухона санситет полуликона пивлем баллеры, то другое сергило по горячим следам идите, было мы джендером баллеры, а хулоне пять несколько дала, блин, был джендер сутнанер, септях мирен был быстро. Республикаға жаңынан ғылжы эпид бұрогы 2 төгіл Джекускайға 3 төгіл керінге қоғарда. Аспыт күндердегі тұрғы Роспотребнадзор саға сірнеғы салаты хетінерер. Онығы ордық осколог ота ғылжыра білдер санаттаққа Джекускай онына қоратта ғынағы бәйөлектер оскололарығар карантин білдерілден тұрар. Оның салғы ұхатар бейтер тоқтатор тұхынан бұхары ол үнгі бастығы күнігер білде. Қаңыла солуғын түйет негелегер әмейе оскололар карантинға бардылар, бүгінгіттен ол үнгі 5 күнігердері қачықат бұлғынлықтақ ұлақанан онына бәстә әңгілеген оғылыра үйерінметтер. Таттыл ұғын кейінігер ұты көлге әмейі тұмдыйы әлбән санитарынай эпидемиологическай қамығы ебіғарытынан карантин білдерілінде. Оның олыңы түрдіс күнігердері бары осқолыларға үйерек арас тәрәхін тоқтата. Үйірі эпид бұрогы бион сәтті бұрығын құғарбыд. Манны әбенеттеққа бұл күйінгіттен сағылан негеленде сәтті он бұрығынығар бұғы тұрор бұттар. Үйірі бұрттың үксе бастан қағылыныта хөтелден қағылыныр. Хотя раз болар, сухой доволор, влажный доволор, на ултаган температура бар, хорого олар гэттон коту бар, он обхаптырелар. Ну, үксет это кашель, это ларингит и бронхиты начинающиеся болар. Үксе. Температура олар ме балар, температура дүкпайды. Оны түгенге хи бары скорын керейінгет, фешек көтір тәхет, әбітер температура оқ болақатына деске консультация әкенен көтір оғыт. Бейіғі прием хасады тоғыстан кеғылталы бар. Амма районығар сылақсын әдір фермердер ақсаныра білләл бәнхер. 2016 сылаққа сомарсын негелегін 5 фермера. Саға республикетін тұғы айстуатын министерствуатын анал ғаранығар тіксен агрокластыр термиттері. Білген фермердер сөйхөйлерін ақсанын әлбәтен үлеуген егер сылжалар.
Аммага күн бүгін сүйіс отут без бағана қағайысты басылғы сүйіхі ететінен, сер оңағуытынан ағурот өнеретінен жарықтанар. Бұлырын Сақа Республикатын тұғы қағайысыватын министерствеатын анал ғранығар, алты фермер тіксен бәй жылатын тәрімміті. Итені лоқтауқтар араз программаларға күттан сүйіхі сибиіне қоролу кейттен әрелдер. Сомарсун нәйлегер 2017 сыллақтан Длинная корова программанан қаздығыл сүйіленіне. 2017 сыллаққа Длинная корова программанан 9 сылға, 9 ынаға бербіппет. Эти туға бұллағына 3 сылынан білі атын ылға дәлші берен ехтәк. Онтон білі бәйтегер оғыто, үйте, доход күрді қалар бұлайды. Онын 3-ті ғылынан атастаған істақтарына білі нәйлекке сүйі төбөт әлбейдемет. Аяуыппыт. Оны тағанан чи социальный контрагынан әдер ғаллар әме программы біле проект сұрыянлар әме сүйі атлағалар. Сүйі ететінен жарықтанар 5 фермер чакда дені атыр бұт бүгілерін сірдерігер хотон оларор жетуттан кербіттіра үйі сылығар барда. Фермер Матриона Федорова саңа сағылырығар 10 ағыз төбілі ақы бит боллағына білігін отут ікі сүйілі ақ. Онта тақа ғанар нақтақпын. Тэгин бесл граннахпут, ону халатта билен иякпут. Лехиттер үт сынаты үрдюре боллар диен бағасына алақтар. Отчоғына тэ сирегер ынақ сүйі иттен да бағалағы жон әлбе әте дәлілер. Үт қатшыта, әті қайық бағалақ, тардар бағалақ жонлары. Үт қатшыта білдері боллар дегенін хин сүйі бар бұл өт. Хамы тоқ бапрос ол дианымын білейін. Улата тон бебит үпүтөнө качыбытын дөө барар ына кылынан от оттонун оккода запчас кысым барар баханбы. Фермердер индикетин бланнары элбех кимере хотонун кеңеттер кимере сүйүтүн аксанын эссел бетер багалак. Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Саха телебийнете амма. Өлеңі почта салатын саңа жетін тұтары бұланылар. Бұтуғынан инновация, цифровой цайды, инфокоммуникационы технология министерстеветі өлең ұлғын бағылыға онына Россия почтатын саға сірнеғы салатын директора кәпсеттілер. Білеген үлелі тұрар же олу сәрге, оның саңаны тұтар ол жаста. Онтон анығы бұрудуғаннан мебелінен Россия почтата қатшыға. Бүлүлүгүн апчесине түмсүлдөрү бастыгы күйлөтүн хелегер мухнулар. Ситихилери белиети түмүктери тахарар жоро күнгө ырык уттак ийис уу сейгелек далбар хотуттар холобор болар агалар күндү ылжыт болулар. Бүкүрдүк ырыгын күйгө күрөктө хийге суботонникка барытыгар күйүс көмө болалар хагын нехилегин эржоно. Оттон бүлүк оратын агаларын түмсүүтө согото хийяга ийтилдер серети органдаргар учокка турар уологон илжагылжан иде үөрияктергер сыгараллар бул сер то мүгестерегер үөрөтөллөр. Бигиманны үс сыллааты филиал ахан турардаакпыт утумдин республиканская общественная телитте. Бу улус бүлүү улуга калабыра утумга хамай активный кыттаччынан болар. Элбах социальный канискалах үлени камнагы ыыталлар. Он оттон билен турар бүлүү улугун общественниктер хамай таланнах общественниктер элбахта ыллыллар, үңкүлүүлөр, араас тирэхенерге кытталлар. Мин ханабар бу бүлүү опытын атын улустар Улу сүрдүнен барыта биохантан тақса түмсүү үлелдер араас иделек оларын бирин тирестеақ жон күннеағы түбүктен ордон нехилек орайон апшественной ологор көхтөхтү кытталлар тыа сиригер ологу хамсатаатчыларынан кинилер болаллар. Чөл ологу өрө туту онна ычаттар бытыгар үтүө холобуру ити сүрүн сорукпуп болар булыргы сиэри тому эме Умнул бакка халарын тугугар беги ыкса үлели сатыбыт. Этинне сеттерен колобра оскола музейгар ахтылары комуюнун жарыктаны хилжабы билигин. Беги тону буламмыт диен оголорго ыкса чугахан оскола итерлетер кыттыяк бытын багарабыт. Первый күлекке культура кинигер терилди бит жоро күнгө сахалы балачаларын сайбатчы кеппит далбар хотуттар холобур болар ыгалар. Жокускайга первобытный мираж дена атак арты бейгер идилар. Элбек геометрическая фигураттан турар арас өңнөө кайттиги Сан-Мигель окууда диен Испания билдер художнюга толкуйдабыт. Кинетеринен бой бийек көңүл, личность, олох солтата, онна айылга курдук улахан темелер утарсыларын көндөрөр. Жарекен оңохук триумф спортивный комплексин тергенен ихигер туроорулан Саха биенналетин түмүктүр аксы себиегинен болла. Саха аныгы искусствотун биенналеда саха хиригер болар. Оннотон
Лах куратор дарбит, Сабина Чайгина у нас куратор Юлия Василенко, киндер атмосфера ден бәлер творческое объединение лахтар, киндер ингры лах куратор дар, Москвага бәлере московская биеннале уличные волны атмосфера ден Москва корка юталлар. Эмия улхан тахамна харастырэхнях тохтар юталлар. Таттага улуз бахалыгын берегер оғылар икердыларгар волейболга республикатағы ахағас турниры тылында. Үхісті күлін бара күректі хеге жокускайттан чурапчы өлі өхіме нам амма усалдан. Мәңе қаңалас татыл устарыттан 2-3-2-4 сыллақ төрек оғылар күтінілар. Кыргыттарга 10 команда, олаттарга 6 команда күн көрісті. Финалға үз местені амма нам кыргыттар бұл жастылар. 2-1 ақсаңы нам командада күйен бұрынса метал қайтырынан болулар. Оттан бастыңы бұйарса, жоқуысқай онына ұсалдан кыргыттара тағыстылар. Күрәктеһи бер тыңаһы нақтык барда. Бастыгы партия усалдан кыргыттарын тухатыгар болла. Оттон икис партияга жокускайдар кыйдылар. Быхарылах үз партияга усалданнар кыхылахтык кыйтардылар. Ол рентанда сколотын вернечилере бейлерин састырыгар колону согучугайдык ойнон көрөчүлөрү астынардылар. Бинаха характералар, характера без кластер, характера токсус кластер, олен, это арит как бы тебе да. Трием мутен тут сарях канада, то подача мутен, он то албун. Усалдынар наха билли биттер, то вартналар, вартер сфераллер, эсэ альбах, эсэ хум бухатлар, на нападениялар бар бута, багар Уолаттарга аммалар үхіс месте болулар, иккіс местіне татта, иккіс командата ситисте, оттон кыйы өрегойын татта бастығы нөмірді командата білі. Дальний Восток, Владивосток қабарал жүппіт, олын на кыйлақ байдық төрдіс месте болын қабыппіт, кыйар командалар бұдын хатан кыйпіт алауадақпіт. Ото бүгін мен хана бар оны өз цинта болында, аны олын нөбі дейтігер, олақан күрақты видеері бөлімден өз. Бүгүрдүк 2-нче сүйүрбө сылгы Монголияга болуктаах Азия колоруна оонютугар белемнени сагаланна. Просковия Татаринова, Василий Никентьев, Сака телебидениете, Татта. Бу частагы сахалы сонумут итинник студияга Евгений Тойтонов лелетим. Этиңе болуң, көрсөк кадири.